Facebook. Yan. Tanggalin mo yung buhok mo. Aywa. Wala si Edrolan na. Ayan yung backup. Aywa. Aywa. Ayan. Aywa. Nagwala na. Yan, uling kanta na yan si Kanta, ha? Aywa! Aywa. Ayan, gusto mo ko. Oo. Bes. Kunin mo yung katapila na sis mo. Tama. Yung bato nito, abstract. Yung tato. Ispatan natin yung tato. Ayun, may bulaklak. Ay, baka yung buhok mo, igalaw mo. Aywa, ganun. Pang Bastia. Sige. Kasi astig ka. Parang pantira na yan, bay. Nakalimutan mo yata yung niluto mo, bay. Yung niluto mo. Ayos. Ah.